Joy follow from Fatalo Fatu Tato, I'm a Levi, Yafish from Malo Tato, Lio Yesu Keriso, Fatu Lima Twaile, Tautum Nanga Global Kingdom TV, Ilone for Iva, Oleaso, Tali, Tula School Malua, Ilonaso Sefulu, or Masina Lona Lua, Neto Sanga, February Luafe, Lua Spuma Lima, Ya Otato for Lauma Marosa from Wia, Malo Tawatai. Whenga iai ma tiupte ma whaiva o le nei aso. Ia man malu se tātou atinu no seu whai tiupte ma ngalu e ma whai o le nei aso e maise. Leo tātou iai le amtanga o le nei vai aso. Ma lo le soi fua mwia, mo le atoi le whaftai ma le whamalo. Au whainga luenga tofi a le tua, e oi o le tala le lei, i so o se maota ma so o se lawa. O lo whapenao no tau. Te talo ma whatonga le li. Ia wase mo o Samoa e maise o ainga ma whanau au whenga iai fo i ma whaiva o le nei fo i whai ungo le masina wa maton tātou wa nganga tu iai ma lo le soifono. Ia matalo whatu po i to a ma tutu o siu tātou wa tunu au sina sino le tala lei lau tau tapo inga o lau tau whaiva ma lau tau pito la au a wase manuia o tātou tangata nuu. I lei tū ma lea tafo le ke lope ma lorsa i fua manuia. Le mwhai on whangaloina le whatalofa i nei a tātou sponsor so lo whapenao na lango languia tātou tautua mla unanga Global Kingdom TV i lato u malawa tātou major sponsor sunga le lipule ya matale ma le whaletua ya to susulu ma le unanga tātou UP Group Money Transfer na lorsa i fua manuia le vai ngoleso malo foi le tautua tunu tautua ile tua mlon ngalu e ala i lango ino tātou unanga patalo fatu o nei vaenga o le aso i le aunanga tātou moa o le leinga mo tangata umalava stasi po i o aunanga o lango ino tātou misiona patalo fatu nei vaenga o le aso se fuia sunga i le li whaia onga au vai sala ma le aunanga tātou porkalame o le leinga mo tangata umalava i Brisbane ma le ngā malo foi le alulofa i le tua mlon ngalo fatalo fatu sunga whawhengainga i ati lau le leima le whetoia vailoa tato e kalesia AOG takanini Prince of Peace sasi fo i o tato sponsor solo lango ino tato nanga paftai tele le lango malo fo i le whai o whaiva mai so malu lua i le tua malona fina ngalo fatalo fatu tato Serve with Love Catering sunga le lipule sunga fo ma ia luka mal fito ya fulima malo le soi fo mria pa tai fo le lango pa manu tele le tua i le fenga yai ma tiu te fai o le fo i tau sanga wale tau tua ina o le tua mlona fina ngalo
le whangaloina le tātou Suburb Kitchens. Ia, po le sunga i le tamaita ia wao. Ia tala toa ma le unanga tātou Suburb Kitchens i le West. Ia wafo tau toina le paia malu si o tātou atinu laitu o le si o tātou atinu i ia le li malosa i whumuia. Ia manisi o tātou au nanga o lupa ke nao na lango ina i tātou ia e leo mana na o i lātou e whaalau i loa atu. Ia ai o loo anga li lei mai a wā le tautua ina o le tuamla. Ngalo malosa i whumuia e whatalofa atu po i pa ia ma le mamalu si o tātou atinu o mapaanga le Global Kingdom TV mai lava i so o se tafon me ke lope o e maua mai ele au nanga talo fatu lau por kalame ua lea manoa le sunga i whawhengai ngai a fiu ono nisi foi o fuafuanga i tono le ainga malanga atu i motele i salafai ia ua lava ia nisi foi o tutongia le maalfia o lo whengai a ia le ua maua lea manoa se lua tuai ma le sunga to ina ia le tinu o ia foi o fongo tatu wala leo mai tausanga i fia maso i fia ia maporo kalame i fia ia o ia fo ia se uso tala lei wa le tauto ino le tono ngalu ia le wa mo ni ia no fatalo fato ila sunga toina la sunga la apostolo ia la sunga le lia au la sunga faith au le tinu ia ile nei va ngola su va se unga le wa toi mo fe lo inga to ina ia tu na tu never no wa se fatalo fa fo ia mal malo se tato atunu ia masai e sau no po fea le mea nga e ngimo ia nei kai mia ko ia wa fiu le la langi ato e tausa ili oi ia fa taile tu ia le ua fa fonga mai so tatu ainga me spoil sila mai no mai ia le ua toi fe lo ai ma o mai foi nei tatu nanga ia o lo ma lo ma pe fa ma lo longa le to le so to ina ma le nga fa lo ia fa tai basta mo le no ia le ngata ko leo le fa si nei tu la fiafi ia ai le foi se tala po se mon mau ia e mo la bona mo le tu le anga fa chai nei tu la fiafi mo la bona fa chai de tua ia mo lana tau singa ia mana pui mai le olo tangata ia moni ma fa maoni foi si o to e se ia ona unisi o tutonia ia mafuafuanga pale ainga ai foi ona tua foi ia le tanga le masani ia foi langa do Samoa ia ona tula pena tono le si ia te tono ma globo ia e mo fa tai de tua ne wa to sali ma foi ma taunu mai foi ainga ma fana ia mo foi nei fe de uma fifia ma sunga lu tatu ia me se foi nei o ia ma ro talo ia le li se no ala u talo ia se manu pe nei ta to tele o to fe do ai te tu no fa pena o eu ti o na lim fai ona silafia seisi ia te ia leo ta manu ia mai i New Zealand ia leo to anga mai fo ia to fa wau le nanga ia wa ia no alu le mali wo si ma le na la yo no to wa ia New Zealand le andalanga tu sa ia ma wa tu fo o le ni so le ainga ia no fo la titi fai sin na feau ia mato fo i mai ai ia pe o se au famtalang pu le ia mo le to le nga fo te te fo ia i womba nga globo ia na mata ia o fai na pa ia le tu au na mai le to olo fa pena o na to wa to ne o na mo ne ia la le mo ne ia la ia wa la va ia le chala ina mo le ba le na pe o le upo le to e no le fo ia la le mo ne platform ia pe o se famtalanga pu le ne tu la le so basta e tantano no atu ia le se mo suia ia sai tu le ai me si le mo maro si ma le tu ma le ola fo ia au na idea tu ia le ai
Mau malos. Ale lo sisi at sa mi bala mele tu ya pe na ona fi pe finally na ma el tu ile tu ale ni fa so ya lo sa tu pe so te ta nei to no nei studo male nga fa lo pas na ele tu tai sau noi la sunga to ina le tinu ya tu lo foi malu pa tala le ya ele tu ya ma nei ya le fal penga le masanion tato tal no ya ta o lo so ya fai mo fi ai foi le tato por kalame ya ma se fa fu mo se tato ainga ya le li na ta se ta fatalo foi lungo penga fai lang ya le mai mo mai se tato ainga fatalo fa tu nei Vai ngole uli, sunga toina ya poloni, mafuta mai melpone, maloso I fumuia. Ele tua. Tai foi mafuta mai nei vai ngole aso, fatalo fa tupo ile, tofine ya makurata. Ia. Ta mafuta mai manureua. Ele tua. Matu ai fatau lea I tausango mwai. Ia ile mfeuna ngalo tato ai, ia lupa tele atu. Fatalo fa tupo I tofine ya jema. Fia jema utoi. Sila mai ya te oi. Ia ua loa aso ia whaftaile tua. Le sila mai lea lawa o lo tu maufa malo loa le tua ya tua ina. Kanga yo ufa fini so. Ia. Fiu waka kan mese kupere ka. Ya lo lofa. Ale limo hoa. Ia. Au e te poli le ise me sili na mato te talu. Lea wa toi foi manuia mai. Ona te talo aru ainga. Ia. Matalo fatu ya Yose Gray, na lo se fu manuia. Manuia le tua mafuta mai. Sara Palu, faftail mafuta mai. Ele tua. Joto le foa, faftail mafuta mai. Matalo fatu isi yo tina lea ya chile tauli tina malo malo por fatua ele tua mai malo tele o mereke ma tele America aftai tina talo mai aftai fo ile lango tai foi so ifo le mafuta mai nei vaenga o le aso fatalo fatu ya Charles Fuyava come aftai mafuta mai ya le sau no me sunga ile fai fe au ya tui fascina se mai foi nei Australia. Kai kiki ase ia na. Kai kiki ya. Fa malulu atu Australia le ai ele o Australia le na. Finangalo le tua anga ia ila apostolo ia o tambia tu boilele ia. Tawe sa ngole per malanga po nu atu Ia nine ko. Malo aftai la sunga tui mafuta man nei vai ngoleso ia na leu fetalainga aftai tele mafuta mai singa kei sing aftai mafuta mai ya sa ore le jema long time no see ia na patalo fatu nei vai ngole uli shoptina le ia kei au tina talo Ele tua. Tato ainga Samoa faftai tele mafuta mai. Tua fine ile tu la leso. Patalo fatu tina ngaluenga ya tise mafuta mai. Pe foi le sunga to ina ya friti. Ya lole so ia patalo fatu. Fatua. Sunga fengainga ya moi malai. Tai mafuta mai nei vai ngoleso. Ele tua. Fa manu ya tele le tua. Patalo fatu ya May Coats o tasi faftai mafuta mai. Ele ni. Vili Yonatana faftai mafuta mai. Isaiah Nicolau faftai. Ia fatalo fatu ia Tiara Fonga Savai faftai mafuta mai. Sunga fengainga ya Tulitoa Reupena. Matato ainga Kalesia SKCC Melpone faftai tele mafuta mai. Filemoni Leau faftai mafuta mai. Mapo sua funga pati faftai mafuta mai. Kayumu fapito maloso ifua mnuia. Ia patalo fatu ia Lomax taulo papa after tele mafuta mai nei vai ngoleso. Ele tua Tino Kiriso fonga male. Fafengainga ya Paulo Sua after mafuta mai. Tato to lo ifo taimio tato por kalame. Nei vai ngole uli manuia la mai. Pida lilo mayava maloso ifua muia. Tail mafuta mai le au Samoa fa manuia le tua.
tasi natu whaftai mafuta mai whatalofa tui Amerika Samoa tina ia oli ti potongo whaftai tele le mafuta mai ia whatalofa tui sunga toina ia mose whaamtala mal tatou au nangal maola mai Melbourne whaftai tele le mafuta mai lau sunga toina just telea ia whatalofa tui lau sunga toina so alo whaftai tele mo le pokalamen leita au matango fia foi le afionga le tua ia tom tawina i pea le pa ia man malo sio tatou watunu ia one ngalo ia ole o au kilani lava ia ole tau mua lea ole va o no fape lao tatou fola wai ia tau muli mai lau mua i Wellington ia le li haftai tele le mafuta mai Tavita manu suma fai au ya tavita mafuta mai Seattle America haftai le mafuta mai malo mafuta mai amonia foi le tua le tu la leso i sauninga o le nei aso Herman Kitiona malo le soifua manuia sia uso le ia junior and 𝚑𝚑𝚎𝚑𝚝 siufanga malo uso malo le nei aso tato fila ina nei ia mafuela mtanga o le tausanga whalea onga malo soifua manuia Grace Tavita whaaftai tele le mafuta mai ia ma le uso ia uitu alangi te tia sunga le whawhengainga taulangi mafuta mai Melbourne ta whapesa o le mai tawatu ma lo soifua manuia i la sunga pasta ma le tua whape foi no whaalu ia le li ia whape foi le uso au auna ia PJ te tia sunga le li ia oao whaaftai tele le mafuta mai natu letinu e fai asto telo tato ino le maua tula ai el tal tonu o le ata se e lo tato pokalame ia la ngol tato pokalame alu fo tai morning ia no le foto a to ai tau mai fo ia le la sunga il 5 city ia le ala tato wa ia lo tato pokalame ia le la vale moto pausi le fia ia male fisili so o me tangata ia o fel me wa e alu ia le wa sau no aftai la talo tai manui ai toi foi me toi ina ia Australia o to te pole e o tu lava malanga la apostolo ia Australia le cosu se va aftai tele soalo so taina tapoinga aftai tele ia natula tato nga ilo tato silimo mua lea ua ilunga laina la sunga taina ia le tua o le tatou fesili mua o ai le tupu o Utah na avatu i ai e Yeremia le tusi o ai le ingo o le tupu o Utah na avatu i ai le perfeta o Yeremia le tusi ina au i ai le tawheanga i Papelunia le fia maua ia le ingo tupu ia le tua ia o le tupu o Utah e ke ue kari mese kupu o Israel e le ai o le kaiminga o le seme ata o Northern Kingdom o umanga whakawhea ia o le sairi atu le mua o le tupu o Utah o ai la le ngor tupu ia male anga wharoaro tato siri ngā whaingofie nia lau tali talo fatu tato ai nga leo to ai tano mai ia tato sili na wa ai o ile tupo Utah na avatu ai Yeremia ia le tusi ia ta feanga i Papelunia le wakali mala kama o Nick kama o 𝚟𝚑𝚑𝚗𝚒 le woso mai ia chao ia malo faftai se fo mia le sunga toina Nick alo lawa tai montali ia le kali le tali mai ia se uso lo Nick hello Nick o 𝚟𝚑𝚑𝚗𝚒 ia le tua a fatali ni stato tali fatalo fatu ia sia valua o fia fu lau fatai mafuta mai ia le tua lina tavu i lene asiata fatai fo il mafuta mai ia le mamea inva fia me fatai ia ma nine falani ti fanga fa foi fatai fo il mafuta mai tasi tato tali ia sunga ya Nick 𝚟𝚑𝚑𝚗𝚒 se fomuia se yuli au tanga vaia se umanu fangai aftai le mafuta mai le tua tato silimo mua o ai le tupo Utah na vatu ai Yeremia le tusi au iai tawheanga i Papelunia ma lo sa ili ia ma lo fo i tau sili
nei vaenga o le ia oli. Le atua i lau tali, nei tūra le fiafi. Ia, lewa tali mai kema. Ia. Si au tō whine o kema o 𝚘𝚜𝚜𝚑𝚝. Ma lo whaftai. Lo, haftai vi ia le tua. Mata ngō fie kali. Ia. Lua tatu tali. Ai mainu. Ia na. E mamao le ala. Ia vi ia le tua. O lo sulu mata ngō fie lai au kilangi nei. Ia vi ia le ri. Ia, sfulmaliwa minute te e leitu la sfulmalua. O le whauina leo tātou por kalame ai mainu e mamao le ala. Hatalo whātu si o to whine ese sui sala. Pe no whaalo nei vaenga o le uli ma lol sai fua manuia. Lua tātou tali wa iai. Nick Paula se te kaia. Gemma Joakima. Ia whatalo whātu fo i le la le leo manono. To whine ia anatomia. Ia sai fua manuia. Te tali mai Gemma Joakima le tali o Yosia. Ma lol tali. Kima. Karo whatu tō whine ia ana tongia. Ia. Manuia le tō i lau sailinga. Oi le ngor tupu. Ia le ri. Leana a watu i le perofeta o Jeremia. Le kusi foi le taimi o lai o whakawhea ia. O le kusi ngā waku i Jerusalema i whea. I paperungia. Le alai fie lopo i le ngore tupu. I le tua. Ai mainu e mamao le ala. Ia, ai mainu e mau le ala. Tala whātu sunga whengainga i atu i maunga. Whaunga sewe i maa loso i whumanuia. Seu tina ia mau o Samoa. Whaftaile maa futa mai. Ia. Tai o nā tana, mā loso i whumanuia. Ai kama lepe le uku hoi kuama, ka mai lang kari kuan masing. Tai tali mai ni, pei lava Yosia, mā loso i whumanuia. Ia, salo toi tasi tātou tani, ia. Ia, toi tasi kako tali, ia. Ia, tātou anga i lole i lesia tātou sili. Ia. O ai le tupo Utah. Lea na avatu ai e Jeremia. Le tusi au iai le tawhianga i Papelonia. Ia le tua, Ia le tua. Ai mainu, e mamao le ala. O le fisini mai se o kofingi o ana, Ko mai po le fisini, o le fisini. O ai le ngō le tupu o Utah. Nga ia kusia le kusi. Nga ave o ele ngole o le tupu le nga kusi e le perfecta o Jeremia. Le kusi ma ave ye o whakawhera ngu i paperunia. Amen. Ia, po mai ana le fisiri. O ai le ngore tupu, o le fia mo le ngore tupu. E ei tupu ia le ua kali mai isi i mahangai a kele. Mahangai e tampaivi ia le tua o le fisiri na ana o ai le ngore tupu o Utah. Mai o ke ua kali me se kupu o Northern Kingdom. O le kai mire kupu le vaenga le ua le se malo i matu. O umanga whakawhea e Asuria. O le fasile atu i le alo le Southern Kingdom. Leanga o Southern Kingdom. Leanga muli a kilingi turo e se le atua e kusa malanga upu. Kai mira o le perfecta o Jeremia. Leanga kusa Jeremia le tusi ave le tupu lea. Ie le atua. Ia e loa kupu skala whakakai o Mike. Ia Mike. Ai lo tupu o malo. Ia malo. Ia le li. Malo tali. Ia le tua. Matalo whātu ia Benjamin le anase aonga. Malo so i whukumia uso. Whaftail mafuta mai. Ia whapea fo i te kauwita. Tala tofi malo so i whukumia. E penesa malaki whaftail mafuta mai. Ia risale sua whaftai. Si Mani and Julie. Malo so i whukumia. Ia foi le sunga ia Eric Suster. Malo lava. Le tua. Ia lewa mai e tema tusi au. Ia. Jeremia tolu ono fe mua
Tali mai loa ia tui maunga o Iosia malo tati. Salo la tari tato fesili ya. Amen. Ia ole manatua e kasi ale kupo yuta nga survive mai ai uka akoa ole ngo le tupulana le fesili tuai ole ngo le kupu nga o ye ko nia na e te mau le Jeremia lufuluiwa foi upu mua ma kusi le mai e foi e kema alonga fala vela ola ka uma mai e kon kuso le wori uma i kupunga mai le tupo Iosia Iosia fa solonga mai kupu se e ka mai e konia Iosia nonga kali yo sasa ia aloa kali ngo ia kima o yo akima la ngafanga ua le lile ngo ia ye konia ia malonga malesio nga anko ngo ia seteka ia nga kali mai ia niki eleo seteka ia la eleo yo akima eleo yo asasa eleo yo asa ye konia ole great grandson oi ole kupo Iosia kali ngal kapsi ya mai sa popo e ele tua ai mai fai assim mamao de atala fatu se to finele ya e seta anai malo tuia tua vinga malo so furia ya ele tua tai foi mafuta mai nei vai ngolaso fale nose atala fatu tina ya fale nose ya ele tua ele tua ile fenga ia i manga luenga nei aso tai mafuta mai tata usilo no lua ole fele ayo Samaria na sa waile fa fine voile nen kalango ma Yesu nungol vai ele o fea le ayo Samaria sa wai le o Samaria ole ai kele ai kuso kama ngu e ale ngu ole fengo fi sile ai tamo le fion pa ia le tua pe afa pe o ngaki sile fio ele kusi le mo wel fingere e kango le fai kau ia mai lo lau tali ma le nga fa alo ai mai no Samaria pe o sidi kai pe o kilangi ia le e kongu ia o tau ia o mangele man Wellington ia e fa pe ngado ngo sile e la le ngo ole ngu e sa wai fingere fe o le ngo nga le fi mau ni sini ma le nga fa alo Mia lo tali, atala fatu ko nei vai ngola so sunga pa fengainga. Ai mai nu. Ya mo le 8 le 4. Mau le ala. Lo so for muia. Ya, o tato sili lo no lual na. O le fele ayo Samaria sa wele fa finia le ana feilo i mai Yesu i mo le. Mai eli tonu ale utai. Ya. Tali mai tema sukara ea o esel mata mo fia fa ngol tania. Sis, esa karima. Por me le ta ore karima sa salo. Kongi da lo mo vina mo kingo e kisi apas. E kua ya le penga fia o ngai no pe e kisi. E ko el mori mo. Ai mai nu. E mamao le ala. Atalo fatu ya Jay panga ya li aftail mafuta mai sio to finele ya onge siminga le aftail mafuta mai ya na tali mai ana le wo muli to ai masi yo to fine ya ana ya chema o le wala ye mori mumu o mai mori mumu o rua ba lo tali ele tua ia le tua mana ia ole feale ayo Samaria sa wele fa fine le ana feilo i mai Yesu i lungo le vai eli talo fatu le uso ya rei na lo so leo tongi pau aftai mafuta mai manuia ngal vengo le yaso ai mate a lofa ya o ku
Le foi le fai tau memorize Ia na. le fai nga malama pe le memorizing the story vi ele tua mas eu vou vi ele tua ai mai mo marela Talo fatu le sunga fai fau ia tia fau si osi pray. Talo fa me pone ma lo se fongia Ellen Fitzgibbon fa tail ma futa mai ia nau tali mai ana it's a sad tadi ai mai lu e vela la e ia tali e tau sa o fa ia o sa o pe se e tadi e kuon mori mumu ki we Talo patu le taina staff ale maiava ma tato tautua le unanga ale maaola Christian Aro se fo manuia ia ma sunga toina tau ata i nei va enga o le aso ia na Seyuli Sukara talo patu weni talia Rosa Nua Fialongo tain ma futa mai ia fa pe foi le sunga ia saulele a fia fa tain ma futa mai ia na Kari merciri ni ke o ki fa pe nga mai uso tali mai chema yane fa fa po lima ia saulo tali nai tono tusil na mena o miele ngua ai ia si manu a Josefa ma lo se fo mnuia ole a tali te tusil ia manaya wa le o tele na mau mai ila tole le tali ia e sao ila to ma le o tali mai ofia sukara ia ole ngona ole ai e sao ia fine le kare kongo ele i finge mai le ai kare sia ia sa yo ko le mu le aleluia patalo fatu poi fatu malo se fu mnuia sunga fa fenga inga ia no se montafa wali se pasta iere tu nei tu la le via ia pe foi le au na le tua leone matiseni haftail mafuta mai ia ma se to fine le ia se fulu iva komi tail mafuta mai Nick tai mai tato fsili va mole au te to ia va ia ole fsili lonko fa pe ole ase mea e ono le petia ile nga luenga le tua ole ase mea ke loe ono le petia ile nga luenga le tua ia le tua fengo fia tato fsili ole ase mea te sila fia pe te loe ono le petia ile nga luenga le tua ai mai no o ele te tono e kalesia ke riso talo fatu ia le tua sio la toa ai mona mal lepe ai fa tail ma futa mai ia le li ma ia la tali ma lo foi le soe ma lo foi le tua saili o tatou silon tolu na wa ia ia le ase me ono le peti ai le nga luenga le tua ai mainu e mamao le ala koe vevela la ia malo le sairi malo soe Hallelujah. Ana tongia o tatou wa mio jema fa so songa ti Apollo ma lo tali. Ma ngai tali Tali mai te fau sunga fai au o le fatupo ma senga i le va uso. Ma ngai tali Talo fatu mara ki ti ona pio ma lo le soifua muia. Ya. Ole ma ngai o tali mai le vanga le. La si le fia ele tangata ia ele vanga foi le ono ale petia ele ngalo tu ia pos kala kai po na ia tele ia kali sunga ia te fau ia le tua talo fatu foi nei vai ngole uli a tu fo mo yava usa ona malo se fo muia. O le ase me ono le petia ile ngā luenga le tua
ha talo fatu sala masina se yuli mataia ma lole soifua manuia ai mainu e mamao le ala ia manuia lau sailinga vi le tu nei tu na le aso ia ma lol malanga manuia ana fa peo le te mafuta mai manono ia le mai tau watu ia le wa toi taliu fainga malanga back to Lauli American Samoa tali mai fali o le ola masalo ma le femau mo wai ma ai tali vi le tua ma tango fie tali le vai ngoli la se me ono le peti ailenga luenga le tua ia ai le tua marole aro tali sili aro sa ili maro so hallelujah talo fatu AL Morgan kaptain mafuta mai fua mai la sunga toina ia wai ngalo le tali sili ia ola tali tato sili o le va kunga le tonu tato sili ale o faso solo tu taimi ia le na popo ka kaimi ia le fa samali o tato sili ho le ia matango fie foi pokala me netura o le fiafi amen o le sili fa mai o le ase me e ono le petia ile nga luenga le atua e te mauala le la sili le kali o la sili ile nga luenga sfurufa o lona foi upo e lus fulu o le tali o le mea ai o mea ai ai o le petia o le petia ina nga luenga le tua o le kali le o le sili le ufai atua ia ai mangai o makali nga mata no fie tali mangai o kan le o mala mai al sili le sili ko le tali ina nga luenga sfurfa ia le li o mea ai tu le e kalesia nga mo me fape le nga complain ai finge e le ni o le fangala ko ia le le nga kofi e lo le o li fo e to fitu ti a kono e mo se Stefano le nga wai ma ia le li me o Filippo les ia na me ai o fu esa o io cario sidi ya mais ao ko vi ele tu sidi fa o me ya alo ni tato ainga lewa pale mai tato senga ni vai ngole uli sa ena se Stefano Michael kaptain ma tu ele tu Meiko ala chief of child ma futa mai sin 𝚟𝚒𝚙𝚎𝚘 ia le tua ia ma sunga ia tafisi sunga toina of child ma futa mai ia le tua ia le li ia tato silon fa o amea na luifo le langi male angelu o amea na luifo male angelu male langi tato sina amea na luifo Masira la tali ako pupula mai va penga le suer kali ya manuia lau sailinga lau tali so le va kule aka mai anga ri le suer kali ri te lo meso iso ye isi to finele le o nge teli ni kali sie ngoma ko ile petia nge be me ai o i America Samoa ale va ya fesi molestino que viso le Wa la le mai tai watu so i me to fine pe folinga mai fa ya si tele o nga luenga le tu i America Samoa ele o nga luenga uma ia wa fia nge me o le manava ia pe o le foi le mele le foi le fa ia ia le tu o me ai ako ko fafale male complain o isi finge vale merenga kupule e kalesia bas o complain finge foi le elengi finge foi le woti ala to tan ia le tu yo por me angale o manga o male bolinga sa fe la kusi nga le kalesia le rua e kalesia leu que fai a coia de carecia de que na rua kai ia le ri manga o mala uinga fai la pushing balonga fare ku me ai ngoko
ai le ku fangi me ai ma tingi elingi foi le woke ala ko kangi ia le tua Atala fatu Ana Maria Taliauli ma lol soifua manuia Misa Watakini ma lol soifua manuia Soponu faftai tele le mafuta mai ia na o manuia lava Amerika Samoa se o koe kani e ko ala ngale o ko se sidi mero ko fingi fa mero se sidi ala ko fingi o kema o fea na ia ile angel ai faru fela sidi ya ko na ko sidi o a mea na luifo ile langi male angel ya manuia lau tali ele ya lu langi se le angel o ko forma Pawa ngelu yang mo fala ngi ngao ngale anga ngao angelu pong samal po diu ala angelu le fa ya polisi ngasau medunga ngalu ifo medelang wala me ngalu ifo me angelu ai mainu e mamao le ala ele tua tai fale nose tai tina tai mafuta mai ia leli tolu sumaliva te ele tulas fun malua ya tato yai tato por kalami ya mai ainga mai tau mafo ne oli ya wa fo le fa no fo file muina o tute mangalu e mafai ole ne yaso ya langa le wo fo yo karsanga me ko fingi fa me ofen si le fiema isso sa que luma las kukala ida Kalau masih ukur sis, ini masih ke luho ini. Mereka tu sungai fatun, apa mereka suka lagi ba? Ia kena lola pola mereka kakalai. Malo, awal poli, yang waktu awal calo cato, sili fatalo fatu isi auto finele ya tawilo, ailua. Iya dah tua. Celesi ala tui, ya supaya tui. Ia fatalo fatu ya diamond eliu malo se fo muia ia fa pe foi ye maima tafola fa taile ma futa mai o le wa tali mai a tia fau ia fa mai o me ai se pasa se kusi foi da no le ngo ki fau fa mo de mana yo na fellow ups ya mana yo na fellow ups Oleh aku si de api orang salah. Nanga koru api de i. Haleluya. Orang salah ya mare kusi le ola le i. Ya mare api e kusengo la kole o le pafi kulo. Ya. Tali mai chema. Ole afi sau male angelu. Ya. Malo tali. Iya, makanya malo chom fai. Ia le tua. Sia kau suya ku foi si lua lima apa. Mai foi le. O se lu ya. Ia lua ku foi le ngangi ia foi kau tus ya. Ia le tua. Talo fa. Ia le tua. Vale o male lenga wiki, tail ma futa mai. Ia le tua. Ia ole angelu le. Peyole angelu fai sili. Ana ole angelu mo velo. Haleluya. Ale si angelu ngabe mai oi. Isa mo ngai lauri. Ia ole a tali tato fesili ya. Amen. Malo tali. Ia. Este mau ole tali ole fesili lia. Lenga kwa vaku lu ya lela tali etu wa Afrika ko kani ya. Fa mai o amea na lui foi le langi male angelu. E lua mea nga lui foi male angelu. Este mau ele faalinga lusful foi ku mua. Ole me mua. Ole ki ole to ele ngata. Lua ole maya u amea. O mea nga e lua renga lui foi male angelu male langu le ala ka kele yo e meda le kai me ku pon meda le al wi foi le angelu sili male langu male ki o le to le ngata male u ambea male fili u ambea e po e sa kangi e sai ai kongi lalo nga e ngofo sala e nga le afe tau sang ia le tu ya ke mau le fani nga lus fulu
Ia foi pu mo ia o le talina o tatou fisili a mai se popo vi ele tu nei tu la fiafi a. Amen. Ai mai no e mamao le ala. Ia e ave foi tangata foi le tu fango me ai tono le kalesia. Ia. E aroinga. Ma ko ke le fifi. Fifi no ame. Ie ngo ko le si fiko. E nga ko kongu ia sakang. Ia le si piko fifi nga ie mau ko ka ko kamanga le anu ave ala ngama. E ave foi matanga tawele le mumu alu mala na me ai le umo se mafutanga. Na e alu maya. Aleluia. Ai mai no e mamao le ala fatalo fatu. Oi ulu fale mai ya. Oh, le wa pale mai lungo tato nganga le lale le yo tafuna. Ya, se to fine ya. Naya sa lele se fulu yopu. Ya. Ya, matato au nganga. Fabai ainga. Fili avau. Alo fatu sis Manuel fenga ye manga duenga. Tato silo na lima. Ole fisili longa lima. E fa pe fo linga ole ai. E fa pe I fo linga ole ai le lang. Fa pe I fo linga ole ai le. E pe fo linga fo le Jerusalem o fo linga I ai le Roma o fe alaba. E fo linga ole ai le lang I mane fa lo Via lo tali. Ya. Ma lo le suoi ai mainu e mamao le ala. Fasu ma 5 minuti te le tu la spuma lua. Ya, sau fas fai, sau fas talo, sau ipu vai. Ia le tua. Vai ia vai ai ngol nei oli. E fa pe I mai fo linga le ai o le lang. Le ai le o mana fa ta otto e le tua le ai nga mo ka ko. Pengo fi I sin. Amen. Ia le tua. Talo fatu sa rai toa auto toa fa taile ma futa mai anatomia matango fie. Mene ia le tua. Fo linga matango fie. Ya. Ma lo tali, ma lo soi. O tani mo mua na Ia le li. Na ia. Ia ia le tua. Ai mainu. E mamao le ala. Toi vivela la. Ai anga I mai lo tatu background le. Pe au lau li leu te mama ai atua ia. E moi. Ai mai no e mamao lau li. Ne ai. O lau li lea. Le pese foi le. O lau li o si o nu mon. Chema e fola I ma ataua. Magaia kari ke a se o fine. Talo fatu ia kalala tanielu ma lole soifu mnuia. Mnuia le toe le mafuta mai nei vai ngole uli. Ia le li. Fa ai loa Leopolu fa taile mafuta mai. Tasi tatou tali lua ia chema. Ia. Naia o le nuu malama ma le manuia e pei o Jerusalem fou I lunga. Ia. Se o lolo lau tari ma. A talo fatu foi le songa taina ia Israel mai tu wo taile mafuta mai. Ia le tua. Tolu tatou tali. Matango fie e fola I maataua. Ia. O le nuu malama ma le manuia e pei o le Jerusalem fou I lunga. Ai mainu e mamao le ala. Glory, hallelujah. Ia le tua. Ai mainu e mau le ala. Ma lo sa ili, ma lo le sue. Ma lo mafuta mai nei tu la le aso. Ia le tua. Basta tia fau e folinga manaia. Ia na. Pei au ile toi le ngata. Ia. Le fai mai I pale ona. Ai mai no so vai e mamao le ala I le pale ona. Oka o pea ka wa kusi la le ngo. Lo faltua ni li se lo fa sala so. Ia fa sala ma ka. Awe te fa pito. Tau fa sala ia fa tu o le wa. O le wa ta mai ele toi le ngata.
Ia le tua. Amen. Ia nau toi kapa mai. Se to fine ia na ia au lelei pe o lau fai sili Atalo fatu le au na le tua sunga le. Te o tala lei mata mua nai e noka Fraser. Ia le tua. Ia atalo fatu ia oi au na le tua. Matai le mafuta mai ia lo mata ngo fie tani ia. Ia le tua. Ona o tato taimi ya. Amen. Ya ma ia ka sili hore o kau sule kiki hore sili lu o ri mala tau. Ia mo sunu mera. Ia o sunu mera ka folanga sui foring of sin. Ia. O tani mai nga kani mai. Ia. Ele pipliko. O mereka ora, o fa pulsar la. Ole tali sa o fisidi le o fai ko e ke mau le falinga rufu kasi fa pe suruongo ole holinga ole idea e fa kukusa te mau holinga ngale idea Iele e fa kusa e kusa longa umi malonga lau kele malonga mau lunga ke mau ala I le falinga rufu kasi fa pe suruongo Ia le tali na tato sidi a mai sopo povi ele tua. Ia. Patalo fatu ile to fine ia Emma ava le pule fatupu fa tai ma futa mai. Ia ele tua. Ia fa pe foi le usa au na ia new chapter. Ia. Ele tua. Tato sili lo nono. Ole tato fe sili lo ngaongo. Ole ale upu a tamu I lana tautonga. O le ale upu a tamu I lana tautonga. Ia le tua. Ia ia le tua. Malo sa ili, malo susue, malo mafuta mai, ai mai no mau le ala. Ia. Ia le tua. Talofa sunga langa ula toni le ati fa tai mafuta mai tato silo no ono nau e lunga laina. Ia le tua. Le ale upu a tamu I lana tautonga. Manuia lau tali. Ya, sister. Ya, awak Ole seki ya kako wana. Le ai ase me o fale tonu ole ai kako fai me ko e fa tai le ko kala mele tino. Excel mata mo fi. Te wo le wono wo le foto lo ni o toile ngatai o ya me wikasa. Ia le tua esel ta ua male nga nei por kalame ia toi fa fangu ai tanto Bible knowledge ia ia le tangata na lu le nga sa ia ma tangata fa longo le le tai mi le nga sa ia po le nga fai fe au ia le tua toi fa fangu ia te tato ia ma fa manato e tato ne tato fa na e fai e fo tato wa nga sa ne tato fa na lo mo tama lo lao ia le wo tali mele tina ole ainga ia sawia ole ivile nei o wivi male a ano o ano esa o toi ino maton wow ole winga lau tala lo le e si auto fine lau tala no fai ana ia what an answer ole ivi le nei o wivi male a ano o ano nai sa lele se fulu yopu sene seri Patalo fatu ia danso tanielu malo se fumuia tasil tato tali ala po al tali le usau tasil tali ate mana ia foi tali lo tato sidi ia ona sauro le ola sunga fia unga e fa mam lama pe sa o pese ono tato taimi tali mai tema ke nese lua tolu o le ivi le nei o uivi male a ano o ano lo no wing o lo mana tua mai e nei tato fa fine le fo lo ana o temi nei latino o toi mana tua o man temi o tau toma se o mai runga ki na ilo e kema ilo e ana se ko va ia ko po isi pare ku sa pole ele kai o mai runga tina pare tua kulo
Foi lenga fai e kamar kala dia. Ala o sola. Telon melo. Sawa kau apa mereka ya. Telon melo te baba ai toi to fine ya ana. Pia talifa ali. Malo faftai ana. Malo tali tato. Ai ma faftai seli. I fale tua male wa tali mai ya pa to fa fine dia ya. Me asilia le wo ko loa ya talo fatinale o sau kama ka wa. Iya. Levo ko sau ko ka ulo ngai vinge aki ayo. Ya viele tu o sa kali. O upunga foi tamu. No ke I foi lunga au va ayo ku ya eva. Wow. Iya. Ala la talon foi temio lo tauton. On me ngai sau. Oleh ngai ka tuai na. Al fe ngai ka fo. Pete mai. Ole winga ola ofesi. La sunga ile teina. Ole winga ola ofesi. Nanga le fresh le lua tautonga. Pe moni la utala na fai. Oia ngofo ke o fai fo pe ale. Ai mai no. O esa o ia sio. Ang luino o so famoso mo ang ipedesa. Ya via la tua sa uma ko kan. Ia. Ka mo ke ne se lua Ia le tua. Mita o pe lua ngai fa ko ponga Ei me. Ya ia le tua. Talo fatu se via sala. Malo so fomia. Fatalo fatu se uso. Ya Harry. Ya via le tua. Leo Mac Gray faftai mafuta mai sunga le lia wa o ya mafiti ba yonga. Lo so ta pena mai fo tato ma na yo mana vonga renga de tau le tu lai fa. Ya fatalo fatu fo ni ba enga le uli ya pale napa f tangaloa faftai le mafuta mai. Ya le tali la tato sili le. Tali tato sili. Ne o mai tina. Ele ai mas kama o kalima sili. Le ngai le mo I pu yang ala ko fai Iya. O so la wo mai e ka apu mai ama mai e. Ko sa ko ka ko ta pe ngai. Ele tu. O si fai ngofia. E fia tau sanga o le a fale pui e sa kan. Iya. Le o ka ko o o mena ka. E fia tau sanga ole fale pui e sa kan. Mania la tali. Ya viere tua. Sawia. Talo fatu e Ronnie Soti faftai la sunga le sa auna e le tua fo ni vai ngole fiafi. Auna le tua malo fo le ngalu lu nai tua le ngalu ngalo fo tele atu. Ya oi malainga ya se le toina male fale tua. Sungal fa ngai ya murianga mal fa tua fa tele ma futa man ni vai nga o le auli. Oi se lo le tua. Tali mai nai e tasi le afe tau sanga. Ke ma afe tau sanga lua kali. Wo uma ka malo ka. Wo uma ka malo ka apu. Ana e afe tau sanga. E Ronnie Soti ya arosa I fo manuia I lo talainga. Ia le tua sunga fengainga. Ya tia fau tasi ma o kolu te kusi yang la lo lengo ko kele ala fasala ya fa vau tali mai Ronnie Soti le pule malaitele e a fecha usanga malo saili malo susu ai mai no maule ala malo ta pena e tutusa mata usanga o aposkolo ya so esa kala le la trefa nino ta sili ia ona tato wanga I fole talo tato sili ai alu tato sili lo toi e fia tau sanga o le a fale pui ai sa tani o tato sili na
ia se ye ni stali on tatou nga ifo ile tali o tatou sili e fia tausanga ole a fa afale pui ai satani mana ia matango fia tali matango tali mele sunga ya ironi e fa vau te fau ia tasi le afe tausanga ana afe tausanga tema afe tausanga naia afe tausanga malo tali malai tele ole tali ta sili ia la lewa to tele la to lewa sa o mai ia sa ole to tali e afe tausanga ne ka o fo ile ole melengi uma ia e afe tausanga ia no ke tupu ai Yesu ia kamina nga le wokonge ka ko kamale lalo le nga la ko sin mo le sa le angelu mare fili mare ki o to le nga konge lo lalo ia e te mawala ile falinga lus fulu o lona foi u fitu ngai ngale tali lu sili le nga la konge ia le ia o sika sili ia o le ale fa so songa satani ya tabita o le ale fa au so songa a satani ia tabita ia ai mai no mau le ala malo sa ili malo ta pena malo so ia mai sa utali malo sa ili el sai fa muy fa tai ma futa mai mate mini taulafo fa tai ya feta matalasi sai fumuia Sumalelia o malfatua alofatu Australia Lilian Finau sulusi waftail mafuta mai ele tua ia manuia lau tali mai nai a faitau le nuu malo tasil tatou tali tema e alu ia participa le to lua o ria lua tatou tali le welunga lua tatou tali o le ale fa so songa satani ia tabita ma tango fie ia tatou tali le we ana o la sa tali ai mai no mau le ala malo sa ili malo se sue malo ta pena lua tatou tali mauti noa lewa welunga amen peko lua foi peko kasi skali ya tatou ese maleficili ya ele tua ai mai no mau le ala malo ta pena malo susue malo le ono sai ya malo le fa pale nei tu la leso ya tino que hizo o som tu va fine le male au que siano ya male au fa tu uma eroni soti mulilua mata ngo fie le tali eroni soti mulilua ya lewa tu tali mai lo tu fine le o kema ya fa chau nu ia leo to tari me fotina la inga fa mai o fa tanga valea ia tali mai ana alu ile to luo uria vi ile tua no mai le mau kema mo no fa inga tupu lom tau polusu tasi foi mua manao le pule malaitele manga o ya patsepa alo tali malo susue ko kiki ya tali lo tato fisili ya ele tua malo tali ele tua talo fatu ya Susana Olaf of Tailma futa mai ya fa perfo ile to fine ya lis altise malo se fo ele tua malo tali tali mai a tatou sili lea i on tatou ngai lo le tatou sili muli ia ole nei yaso ono tatou taimi ia ma se fo tatou porkalame fatulanga ina afa le tula tasi ia ona ngai atu le tatou porkalame ole mana ole tua tapena ina msaunia le au na le tua sunga fa fengai ngai au solo visu amale fale tua ia fonga
Ia wale mai mo whaafunga mai o si o tātou atunu. Ia i lea fionga pa ia lea tua. Ia, masalo lea tali tātou fesili lea. Ia leli. O lea ua maua mai e isi tali o tātou fesili. Ae, o mea uma ia na whaasosonga lea na o ia tābita. E le o mention mai le fionga pa ia lea tua sākang. Ia leli. A o le fesili lea ngai etu. O lea le whaasosonga a sātani ia tābita. Ia le tua. Ke mauala i le tali le o tali mai e ia nisi ia. Taipe o kema ia tina o le ainga ma. O le mea, taimi foi le nga whai kau le ngu. O le tali sao na. Le te mau le mo muano foi ngā tupun sa oe luas funu maretasi. Le te mau aila i ngā le kari mele. Le mele le ngā le mention mai ngā whao so inga e sa kangi ka vika e whai kau ngu. Ai whai tau le karanga ia o ria malong ko urua. Ele o mention mai le ngō sa kangi. Whapenga whaoso e sa kangi ka vika. No. Ia, o le tani sao na o le tatu si. Ia, mese popo i vi e le tua. Amen. Ia, o le tatou fesili muli le la whai o to ele tatou porkalame ai mainu nei fiafi. E whapea, o aile ngō le perfecta e to atasia Israelu na sao lana perfetanga ia o se fatu maapo. Amen. O ai kasi ale perfecta foi lea Israelu nga sao langa perfetanga. I le kupo yo se fatu ma le kupo apo. Yo se fatu o le kupo yuka. O apo o le tupo Israel. O mai uma perfecta. Ese se uma na ko perfecta. Perfecta pepelo. Ese se la ko perfecta. Ai kasi el perfecta sao langa nanga perfectanga nga fai i le ori. O ai o le ngola perfecta le fia maua. Ai maua le ngol perfecta. Que non acau e maua. Ia le ngol perfecta le kasi Ai mai. Ai mai no mau le ala. E mamao. Malo sa ini malo le so e vi ele tua. Toi sau tasi a tātou sili. O ai le ngol perfecta e tua tasi a Israel. Nga sao langa perfectanga i le tupu o yo se fatu le tupu o yuta. Ma apo le tupu o Israel. Na kau ngu wala ia lea. Ia le perfectanga ale perfecta lea. Ko ila ko ke lo e sao perfecta le ngar ko kasi nga o ia o ila lo ngwa. Kala la tai mai ko mai a fa malo. Amen. Ia le tua. A fa se perfecta fa fini fa pe o anga o kema o nei. Talo patu ya upu ese sumitau malole soifua manuia. Ia le tua. Ia, fa manuia le tua le mafuta mai nei vai ngole fiafi pole via vai fa ftai ia fa pe fuso. Ia le tua. Fa le tua ia Campo Ferretti Joy fa ftai le mafuta mai Mika Nicolau ia le tua. Ia na Tali mai le tina o le ainga o Elia le tisepi. malole tali. Ia, sau tali momua o Sakaria mai a kema. Malo tali. Na ia lava le lia i mai ai numa situ. Malo foi le saili malo so e tato ai. Saili malo so e O ai le ngō le perfecta e to tasio Israelu na sao lana perfectanga i le tupu o Iosefatu le tupu o Yuta ma apo le tupu o Israelu ai mainu e mamao le ala i le tua i le neiva e ngō le uli no bo fitu minute te ele tu la tasi lua tatou tali naia o Elia le tisepi Jema o Sakaria. Ia le tua, malo le umsai, malo le sisila, malo mai moa, malo saili. Ia o tātou sini muli lea, o le tātou por kalame nei fiafi, ai mainu e mau le ala. Ia le tua. Ana, o e tau mana tua se ngō se perfecta. Yeah. E ala o na tali nga kar sili lea.
langa kau le loa pe fika le kongo le fiong pa ia le tua Moni. le meanga le e la e ona pangata ona mau mai ko le ye usom tu fa fine ia le ngol perfecta langa le kau le loa kele perfecta le tono le fiong pa ia le tua ai maka ukia le perfecta ne Moni. te tali mai chema ia be ia me foi ia ri fai pule tono le para meni te fa ui mai tu sakaria fa mole ava tu ye malo tali malo se chema e no i sa si di penga ku i sakaria wa perfecta o ye or ku Patalo fatu le so so mal fai fea ia uta ulu taliu malo se pu le uso tai pol mafuta mai fa pe foi pasau mo tai ao Trevor Reynolds tai mafuta mai ia leli ava e fesi dia di ki ngare ai ngai mai pola ai ko sia makai se ele mata mo fia foi o la e fia mala ia ta wa kon makai kusi lo se me tate o foi se ola sunga ni fa ya o mari to ile lo fa tele senga li tali mai sunga fa fe ngai nga uta ulu taliu me tayo malo tali ai tali tai fo tali sili ma futa mai alo fatu ya lo so male ainga vai tele tafi au i matangi malo so i fu mnuia ora makai kusi ya makare ngo perfect au mo ia malo fo ya makan mo ya tua kani mai lola ia wale la ka ko si muri ai mai nu e mamao le ya makan mo 10 minuto e le tu le tasi 𝚟𝚑𝚘𝚎 Chalo choi lua pe tolu tato tali o tato tau ma vai lea. Ya, miele tua malo sa ini. Malo de sua, malo de talofa na talielu enzo tu fine. Talofa atu, agora le tua, talofa pasta futi. Malo soi kumuia. Malo soi kumuia. Sumai tato. Ya. Ti saso tato e vai nei. Tali mai nei au me taio malo fo ma fulu mai vai lo. Talofa toia faith, believe in faith. Yeah. Malaki. Te fau ma lolo o la tali mai a malo a masalo wa mistake pa. Ya ma lol tali. Ya, me de aka. Ya, ona ore tātou taimi. Ia foi e tari ngā hoi tangata o le tua. Ia mara tātou porkara me o lea soso oi nei fiafi. Ia leo maua le tātou tali. Ia leli. Ia pe ona ufai atu e whainga ka onga maua le ngoi perfecta lea onga e o se perfecta foi lele e lau i loa tele pe o perfecta lea le tono o le fiongpa ia le tua pe e lia i saia Ia lewa mau o le tali sa o le ingoa tangata. E te mau le lua no fo inga tupu no mta upus furu walu. Ka ngore whai kau a koa lua no fo inga tupu no mta upus furu walu. Whai kau a koa le kalanga inga a Yosefatu ma apo. Le ala i mar perfecta le kas. O le ngol perfecta lewa mau mai eisi. O me kaio. O me kaio le ngoa. Ia lewa. Ewa tali mai e nisi o tato wasenga vi ia le tua ia ngā makaramo me kaio ia malole mafuta mai nei tu la refefi tato porkarame ia mawhaitu watu sunga le li whatonu ia wha umatu tato porkarame ia mori atu le anga whataitine nei fefi ia ili tato wasenga ai mainu mamao le awa ia whamanu ia le tua soafa Yesu ia le li basta Ia, mapta atu tato ainga malo fo le sua fata mali malo fo ile. Ia o winga ai o tamaiti a onga. E fai ala to winga I fai a onga. So e umar po kalame e sa no malo ko finge o anga ku do anga. Fa mai o le perfecta o le pario. Fai la usala Ia mo atu le manga mapta tele lava si o tato ainga.
lungo penga tpailangi mai swe tatou senga au lelei ia ono le totongi o tatou whaiaonga ia le ua ma sase lua tuai ma le sunga i ina ia le tinu After tele lava sunga ya ironi ia na o lo manuia le sunga ya misi waita atalo fa toi se usole ya apu fo matu ia fa tai foi le mafuta mai leita yao ia moni lava saunanga ile ngalo ile uso ia matato matanga lo tele atu le uso ya aleni ia fa pe foi ia tato ainga vole maua tulba ai ma lo fa tai mafuta mai ile nei vai ngole aso lo fatu anga lei mai se vai man malu so tato ainga o tato fa se silanga le tino nei te ua pa uia te au ole fai unga tau sanga nei le ia ile tato malanga fo le au unanga al tato TV mo Israel ile fai unga tau sanga nei ia e avatu pe lungo tato ainga nei te ua mai tuol malanga fa per tato ai no vole lo mo atu la to le to ai o lupu moni o lo o ele o toi tele ni ava no to toi a o se ava no le nei mo si o tato ai no ia fai foi voleva na sa ilima o se moi mitinga fo ia te o ele fia malanga atu ile no pa ia o le tato a Jerusalema ia wala vale muli mawina o la ele na fil malanga ia si o tato o le Yesu Kristo ia lewa ia el tatou malanga o lo tapena ina le tau sanga mo Israel o fa moi ina ia fa tau ina nisi o le visiona al tatou au nanga nei ia la ia el tatou malanga o lo sila mai ia numero nama al tatou haleluya e te fa so tai mai ai o le si numero le ai numero vili fua o tatou o valu selau fa lima valu lua so tai mai ai fa lima valu lua le numero na o valu selau ia fa pe foi tatou emaili manu o maua avanoa mo tatou malanga i Israel o tatou fa se silanga la na le tino toi fa na to toi so tatou ainga ina ia awane i miss out sei si a fa pe fe taui ma fofuanga fa le ainga le lei a fa pe fo we se fofuanga o lo tau sa ili ia le lei fo a fa pe fo ye le tau mea le lei mea uma a sa unia fo ele tua ni staimi manisi aso tatou te malanga i a o tau sanga lei ia wa umona maka ele tua mo tatou malanga i Israel o le ulua i malanga al tatou au nanga tatou Global Kingdom TV ia le ua o confirm le fasu mo tu ia le to tele la ni avanoa le to toi le tino masalo pe to sfulu mo tu avanoa i to toi ia ai fai lava i le mua mai first come first serve ia ona fai te tenga tau avanoa ina ia fautangia me tatou ainga fai o le mua e fafunga mai o lo ta pena malanga mo Israel fai ungo le tau sanga ia fa so tai mai lo mo nisi fam talanga ia me tau nei alo fa tele atu so tatou ainga ono mato taimi le foi ta pena mai le au na le to mo tatou pokalame ta le tulai afoltas le to ale fa wino tau tom la nanga ia o le tatou masenga la le yaso le o le amo mo le to alo fa anga tamam taine o le ai mainu esel to la le lei mal to au le lei le yaso ia mai so to wa mio au le lei foi mala mio ese le fai o to fai ngai fai ya nga fo ia o le amo mo le to lo fa ngai le sunga ile tai ya nga sunga fai ya nga ya fiu ya wa fo il tato Kauli poki le so ia feedback o le yaso ia lo fa tele mo to la fo se upu o le longo mali lo fa fonga ia pe ia na masani ya tato tala e matua tu ina le unanga Global Kingdom TV ia silio na maolunga se vi ingo le tui me uma tato te fai ma ia o ngā nei por kalami amen mo tato umalava ia wa lava le awa wina no tato walo mfanau ia mai atau nei moli tele atu ma lo fanga le ainga o fatotua uso le tala le lei fa manuia le to le fa wino tutu ma fai wal nei aso taimi masani le so atai au ale va no fo fa ya o ia la ma to sa val vali mai fo ia wala vale kava ina to tato senga ile aso le aso ai a uso ma fa ya nei fa ya o fa bol mo fo wa ma fo wa ko ila ia se to fa manatu fo ile mo tato umalava
ina ia pe al sili la chala a tamu na failan tau ia toi fa manatu i tina fa manatu siau mana mea o le iwi lava o lo iwi o le a ano soifua mai e manuia tatou whela ila sa tai au lon tai masani soifua ia re tua Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚒𝚍𝚎. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.